Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Diyan sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning! Gonna knock on you. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aramon na ito niya pong aldaw na ninin. Friday. Thanks God it's Friday, sabi nila. Petsa 11 na po sa bulan Kanulyo 2025. Kami po naglalaom na nasa maray kamong kamugtakan. Maski na nga medyo hard life. Padagos manggirarektang nakakaipo sa tuyang mga pangangaipo sa aldaw. Nakakatipon manggiranay maski puro paano. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay Miss Claire Hariri ng SM City. Happy birthday, Ma'am Claire. And then sa iba pang nag-birthday sa kanyan, happy birthday. More life, prosperity, and happiness. Siyempre sa mga may anniversary, happy anniversary po. At sa mga bisita, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Lado technical, katuwang ta dyan si Ronald Baldo. Yaon man mga tugang sa DCGB Social Media Department sa tuya pong IT. Jerome Nico Martinez. Sa newsroom, Papa Mars Angels, kompleto. Yan po dyan si Jenny Matthew Balyaran, Ciara Meliron at saka si Nicole Ann Gloriani. Hearing man siyempre sa pag-update sa mga pangyayari man sa News Online Facebook page. Yan po dyan si Jimus Barrios, si Brad Sitol, 43043. Mendas na yaon man mga tugang sa luwa sa Megaforce Patrol sa padagos pong pangangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa banuar si mapukar mga turog sa pansitan. Yaon dyan mga tugang si Chief Jimmy Nasalita sa mga Field Commander sa 3rd District. Siyempre, Pading Jomar Bien sa 1st District. Lagadi po siya dyan sa Santo Domingo to TV and vice versa. Yaon man si Joshua James Bino sa Daraga area. Karen Ala, mga tugang sa Kapitolyo Provincial. Partner Al Armario, dyan po sa City Hall. Asin sa mga barangay dyan po sa Surno Party kan Ligaspi. Mantang si Angel Mustasa, yan po mga tugang sa Ligaspi 4th District. Asin sa Regional Center side. Henry the Boy Mata sa mobile, ang mata ng DCGB sa kalsada. Kami po ka boss, binasaludar mga kabayan. Binababan sa Mukbang Morning, Sigararay Marayno to. Sa mga mises, rikas-rikasan. Taod to na naman, sarap-sarapan ang mapremyohan. Ayan. Alright, mga tugang, we are trying our best, mga tugang, to reach out with the DICT. Ha? Yung Department of Information and Communications Technology, Bicol, ang opisina yaon po dyan sa may kataning kan post office. Ha? Diyan baga sa may ribulto kan pugot na payo. Diyan po sa sentro kan syudad. May concern kitang na-receive sa saro po sa barangay, diyan po sa Bakakay, sa isla. Sa Bakakay, no? Bako pa isla, hindi pa yan sa bago mag-abot duman sa isla. Yan. Na nagkaigwa po sindanin interes na maghapot
tibad la mga yama, tawan man kami ki, ano yan, ki alokasyon kan DICT para dyan sa pigapod na free wifi for all program. Di ba? Ay maganda, di ba? Because, mga tugang, according to Sir Engineer, kay Ma'am Engineer Odin Ariola, yung focal person kaning free wifi program, ang sabi, mga tugang, padagos ang installation kan free wifi services sa mga public areas across the province of Albay. Yung sabi yun, sa mga public areas ito, diba? Pwedeng sa park, sa mga frequently pigdudumanan, pwedeng sa mga munisipyo. Pero, gusto tang ihapot kung pwede ba yan mag-request sa barangay? Because ang yan, sa totoo lang, mga tugang, bako na po, sabi nga ni kang kapritso, bako na lang para sa mayaman, mga tugang ang internet service. Halos from all walks of life, kahit puwanta na ng serbisyo ng internet. Di ba? Aram, tumas na dyan po sa lugar na yan. Kung dahil ka sumakat sa bulod, mga tugang, dahil ka makakakisignal. Kaya na ka mga estudyante ta. So, ini na ipaabot sa kuya kan sa kong pamangkin. Si Kapitan Yel, dyan po sa Bariw. Natibad lamang ngayon matabangan mo kami tiyo na may konektar sa DICT na matawan man kami nin serbisyo ng internet tigdi po sa Bariw. Tamakaira kon ngayon sa kuyang lugar. Tamasa kat na sa bulod, magkasignal sa naan mga aki na ma-research kan assignment ninda. So, balo ta po na mag-contact ka subago, pero according to our sources, sa rin sa newsroom at saka kang reporters ta, kung daingon yan maging available mga tugang so resource person, baka sa Lunes. Baka sa Lunes. Importante po ini, nang sabi baga duman sa interview, mga tugang, ining programa may kamautan na mag-provide sa mga Bicolano, lalo na sa mga estudyante, nin free access to online learning materials, nganing matabangan na mas mabawasan ang sa indang kagabatan pinansyal, partikular kasi ng pamilya. Tapos siyempre, magastos. Halimbawa, arugan kung available ngayon sa Bakakay, madumang papalan sa sintro. Di ba? Kung ano man, ma-load ka man, masakat ka pambulod para magagawa kang signal. Na-experience ko po yan in one of my escapades. Diyan po hanggang sa Namanday. Nako, talagang pupunta ka sa bundok. Di ba? O diyan po sa bari, madumang ka sa bulod para makasagap kang signal. Di ba? Di ang sabi, yung mga local government units sa Albay, fully connected na sa free internet service. Yung Wi-Fi access will also be available in public schools, libraries, state universities, community colleges, government offices, and other public places. Sana, tawan po ng preferensya man sa mga arog kansar yung mga lugar. Di ba? Although kasubago, igwa kong nahiling mga tugang na pahayag ni Secretary Angara kan DepEd na may programa man mga tugang ang sa tuyang Department of Education, manungod po dyan na magkaganing access as in matanos na koneksyon sa internet ang gabos na pampublikong eskwelahan sa bilog ng nasyon bago matapos ang 2025. Di may eskwelahan dyan sa Bariw. Baad, maalukaran lamang. I-follow up po ini sa DepEd. Dyan po sa DepEd Bicol kung paano man ito. Ini, mga tugang, base duman sa programang National Fiber Backbone kan DepEd na ang kamautan paiwason ang internet access sa mga probinsya as inararyong lugar. Piglaladawan kan ahensya nasambit na programa bilang game changer dahil maabot daw po sa 47,000, 47,000 na mga eskwelahan ang day pang koneksyon sa internet. Ang sabi ni Secretary Angara, tama man siya, na we cannot improve nga the quality of education if our schools are not connected to the world. Di ba? Sabi ko nga, bako na po ini kapritso mo kundi
parte na kang buhay na to na magkaigwa po ning signal. Okay? So ang lakdang, parte man yan kan direktiba kan presidente na si Ferdinand Marcos Jr., katuwang po ang DICT na isulong ang digital inclusion, sabi po kan DepEd. That's why gusto ta pong makauron so DICT, pero first information na kabut sa tuya, day available ko ng resource person, Monday na lang tabi. So, Kapiel, salamat mo sa pagkantabi sa kantang mga taga-Bariw. Follow up natin to sa DICT on Monday, kung dahil po makontak mo niya bago matapos ang programa tagang 12 o'clock. Pagkatapos, pati yung sa DepEd, kanganing masabutan ta kung ano ang mga eskwelahan na sakop digdi po sa probinsya kan Albay na pwedeng makinabang dito sa pagsasabi rin sa Anggara, mga tugang na matawanan kang programang National Fiber Backbone sa mga public schools na tabi. Tadakulaon pong bagay yan. Iwan natin kung may available pa na pigpapanao sa DICT na mga Starlink. Baka makahagad lamang mga busing sa DICT, bakit matawan lamang nindok kisarong unit ang kunyan. Ang mga taga-Bariw, tanganing day naman magparasarakat sa bulod sa mga estudyanteng ma-research sana, asin maka-access sa internet. Mahirap man tabi ka mo. Di ba? Iyo yan ang sa tuya po na primerong rangkada ka mga istorya ngunya na pagkaaga. Gusto ta po na maikonektar sinda and masabutan ta sa DICT kung ano po ang sakop kaya na po na free Wi-Fi, free for all, o ano ining may kinaraman sa partnership ninda kan DepEd, arin-arin na mga lugar ang iinuton po ninda manungod po dyan. Tening national backbone na ini, may phase 1, 2, and 3, di ba? Yung phase 1 is duman yan sa parting north. Tapos ini na phase 2 and 3 is Southern Luzon hanggang duman sa Mindanao. Inagurrampas na ini ka nakaaging aldaw, mga tugang na backbone 2 and 3 ni Presidente Bongbong Marcos sa Cavite. Di ba? So, dire-diretso daw po yan. Ang target kan DepEd is before the end of 2025, maikonektar ng gabos sa public schools, mga tugang, sa internet connection na makusog, bakong wara-wara, asin bakong palid-palid. Okay? Ayan po tabi sa mga kababayan natin. Kung di kita swerte yun po ngunyan, para po dyan sa DICT, di sa Monday, i-follow up ginari na to. Dahil po initunungan, sa kuda di kita makakoy maray na kasimbagan sa inda, manunugod dyan ta, ang mga kabarangay ta, mga tugang, nagkunyan, naghahagad man po ng asistensya sa tuya po ng mga mga kababayan, mga government offices na nagtataw po ng siring na access. Ang sabi ni sabi ni Kapiel, sana nga maunra nindaan kahagadan ta. Saro ining milestone kan sa kuyang barangay kung mapangyari. God bless nga tabi, permit you, and good health. Ariglado, basta ka, basta kamong mga kabarangay ko. Diyan po sa rayong mga lugar, tarabangan ta po yan. Ikukonektar ta po kamo, kaya man po ang trabaho kan DCGB, maging bridge o tulay, diyan po sa mga ayon sa di gobyerno para maging mas madali ang sa indang mandato na bringing their programs or services closer to the people. Kaya po yan. Kaya ining mga bago na mga ekipahe, bago pong mga teknolohiya, mas dakulang tabang para po maka-access kita sa sainda. Although igwa po ning kadipisilan dahil duman sa piga po nila mga information technology, di ba? Kaya may mga ahensya na pipasurat muna kami. Ipa-email muna kami. And then, iapot muna kung ano sa mga iahapot ni. Nakalatag po yan bago sinasumimbag na ngaya. Okay, pwede kang mag-interview. Di ba? And anyway, we will try our best mga tugang para mas lalong malinawan na po yan. Tadakula yan ngunya natabang. Iyo po yan ang narealisar kang kagabsan durante kang tamagitan ng pandemic, di ba? Na para maging connected ka, malayo man o malapit, mga tugang, because of the signals
cellphone at saka internet, naging connected po ang bawat family. Di ba? Hindi naman ko niya ng pinagigibong mga lakdang na in cases na may mga maraot na panahon, mga tugang day pwede itong person to person, di ba? Na pagklase, mina-shift sinda mga tugang sa ibang modality na po yan nga ni mga tugang na gamit ang satuya po ng mga internet connection. Di ba? Alright, so yan, mga kababayan natin, halatalaton ta, basta yan po, pag day po nato nakuangon yan, di sa Lunes, mga tugang i-follow up tayan sa DICT, asin maging sa DepEd para po sa kapakanan kasi tayo po mga kababayan, not only bariw, but also itong mga nasa harayo po mga lugar na aandap-andap ang signal ng internet pati na po ng cellphone. Diba? Alright, mga tugang, oras na ito alas 11:30 na ng pagkaga. An oras hatod sa Indokang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, boss mo yan, bro. Pray until something happens. Bagatugang second part. Kaniribanan nato sa programa ko niya pong pagkaaga. Good morning sa kinanay. Oy mga mises, iruluwag na yan. Sa mga rolin na sa mga batit. O sa mga lalabs. Pangyayari, ali. Mamundong aldaw ini para sa mga opisyal kan DepEd. Former and mga nakatukaw pa garungon yan sa iba ka ini. Pinag-rekomenda na po kan ombudsman ang pag-file nin kasong graft mga tugang sa dating DepEd Secretary na si Leonor Briones, dating PSDBM Chief Lloyd Christopher Lau, asin nagkapira pa na mga dating opisyal kan DepEd asin PSDBM in connection kan pagbakal nin 2.4 billion pesos na kantidad ning overpriced laptops kan 2021. Pangyari di. Pero kay Miss Leonor Briones, mga tugang, pipakasuhan man si, ano yan, si Annalyn Macam Sibilla, tsaka kadakol pang iba.
violation of Section 3C of Republic Act Number 319 against Respondents Leonor Briones. Tapos may falsification of public officers. Kaya ang kaso is, ano yan ang pipasangat na kaso mga tugang, graft and falsification charge. Laban po duman kay dating Secretary Leonor Briones Candeped pangyari. Alright, mga tugang, Kapiel sa Lunes da po nagpaabot na ning impormasyon sa DICT Bicol. Sa Monday da po available ito po na resource person yung makakapagpaliwanag po kaya na manungod sa free wifi for all at sinsuman sa baka pwede makahirit kita na matawan po ning preferensya man ang satuya po na ang barangay Bariw. Dahil lang po sa kadipisilan ka mga kababayan nato na minasar at pambulod para lang makakuha ang signal. Okay? Sige po, sa Monday, mga tugang. Daungon yan, duman po sa mga kababayan ta nagharapot. Kumusta na ngayon Papa Mar Subarko? Subards na nasulo, mga tugang dyan po sa Sorcom Private Port sa San Isidro. Nagtry ko kita mga tugang na magkonektar kay sa BFP Santo Domingo, kundi nasa training pa lang si Mamado, si SFO for Madonna Rimpilyo, nasa training, and di man pong authorized pang magtaramduman, kaya halatalaton tak kung na rin mag-available si Mamado. Pero ang nakuha kong informasyon, mga tugang, kunyan, pigbabantayan pala nito kan mga personalized kang BFP na barko. So, pag-iribata sa Kabalikat Civicom na membro man kang BFP na agahan duman. O, tanong ko pero paingalo na. Tati ba niya dyan nabanggi ako naman mag-duty. Nangyari, no? At bigla bagang kuminanayap, mga tugang sukalayo, duman sa, sa barko na nakaduong, subards na nakaduong. 20 pala na personayan niya on duman. Pero may nalugada na personahe, luminok suda po ito sa barko. Yan. Kung anong nangyari, mga tugang, ang initial na mga reports na nakuha is kunyanda po dahil sa nag-leak na nakalan. Diba? Pero siyempre, makakapagpaliwanag po kayan yung arson investigator kan BFP Santo Domingo or si Ma'am Madonna Rimpilyo, ang fire marshal po tabi. Kundi santo sila po available sa duwa. Medyo kunyang kita na, medyo duro di malas kita. Para po dyan sa mga pigharanap ng mga makaibanan ta sa programa ngunyan pong pagkaaga. Okay? Ano daw si Kapitan kung available ko yan si Kapitan. Ay, abot kita kay Kapitan. Tayo ni si Kapitan, aram-aram kayo ng mga pangyayari po dyan sa iyang barangay. Nasa barangay niya Abot na makichismis daw kita kay Kapitan. Madlamang available si Kapitan Danny. Ayan. Hello, Kap Danny. Good morning. Hello, sir. Try na aga, tabi. Aba. Brad, nakauniri kita pwede. Okay lang, okay. Ayan, opo. Baki, kumusta lang kami kung anong nangyari na duman sa barko na nakaduong baga dyan sa private port kang Sorcom na nasulo ka na kaaging haldaw? Actually, sir, anong pitch ito na hapon, mga 3:30 na phone po na masulo so barko. Parang so sa pagsapna lang sinda sir sa sa stove ninda, parang sumilabog to stove. Then na control so kalayo kasi nga ni makusog so paros.
yun na po ito sa naging rason para magkalat so apoy duman sa pinaka kunyang kambarko, sabi sir. Iyo po. Ano yun, Kap? Dahil man na nag-leak ngayon ang pwedeng makadanyar sa tuyang kadagatan? According sir sa pag Bureau of Fire, so Maritime sa Coast Guard, naagapan man tulos na actually maski may date man na naabot sa makina kan barko pero day man ki oil spill and so crudo ninda so gasolina ninda is day man po na naapektaran. Opo. So kita ki problema na nagkaigwa ki oil spill. So, Ayun, di ano yan, mahaloy yan dyan na ma-stack dyan sa imong area? siguro sir, ang gigibo na lang kayan, baka iguguyod na lang Guyodon. kitagpo para po maani dyan sa area kasi makakaulang man yan dyan pag may operation sinda. Iyo po. Oo, siyempre kung may makarga, load, makaulang yan. Aba, ang sabi, pigbabantayan pa yan ka mga tawang kang BFP, tabi? Opo. Actually sir, so pag banggi na declare na Fire out. Fire out, nagtulong kami kan Marina, sa barangay and then sa Coast Guard na sinda na lang so mabantay ka ito. So nakabantay po duman sa Coast Guard. Kami man so mga tao ko nag-pull out na kami kan bangging ito. Iyo Sa pa. present diretso pa sa mga investigasyon na pigitibo and down pa siguro sa ibang tao kang Coast Guard para mag-monitor. Ayo. Kap, ano may information ka kung pirang tripulante ang yaon duman? Akan mangyari po sa kasulo? Iba sir, 20 pong tripulante tapos sutaro lang an medyo nasulawas so pinadara po sa BRTTH during sa oras man lang na ito tabi sir. Ayun. Sabi may naglukso, day man? Mostly sir, luksuan sinda kasi so alos pano na so pinaka-cabin nila kan kalayo. Ayun, so pagsapna pala ang naging dahilan, maparos talaga kan hapon na ito, kaya garo ko minanayap ng gusto. Yun sir, parang ito ang saro sa pinakakosa ko nata, ang bigla na dahil na naapulan ninda kan mga fire extinguisher ninda. Iyon. So yun na lang laging. Pero appreciated naman ang tulos na pagrespondi kan Coast Guard Bicol, kan mga BFP, tapos kan MDRRMO, kasi kang barangay na nakadaralagan po dyan. Yes sir, actually binayaan mi talaga pati kan mga tanod ko so talagang declared ng fire out. Apa. And salamat ako nakulo na munisipalidad na tabang na mga fire truck and sa mga volunteer na mga fire truck nagpakabot na sir. Apa. Kap, yung masana po tabi, salamaton sa Indo, sa padagos po na pagantabay ka mga pangyayari man yan sa inyo pong barangay. Mabuhay po ka mo, Kap. Okay, salamat sir and salamat man and mabuhay po pati sa ito yung mga paradangog kan DCTV. Thank you very much mga tugang, Kapitan Danilo Ballester Sr., si Kap Dani. Diyan po sa, sa Barangay San Isidro sa Santo Domingo, Albay. In connection kayo po na pagkasulo kang barko, kan barge na nagduong po dyan mga tugang sa Sorcom. Sarong pribadong pantalan po yan, diyan po sa nasambit na lugar na nagkakarga yan ng mga aggregates, no? Kundi itong mga pasado alas 3 ng hapon, nailing ko nga nag-post ang sa mong pag-iriba sa Kabalikat CBCom, si 43031, si Kapitan Joy Bansuela, kan Pandayan, talatarota na ito duman sa Inda, nagkakalayo sa barko. Ruminabas na sa BFP, mga tugang, pagkatapos kaibanan man sa MDRRMO, kanaon po naman si Sir Mart Ian Shapno. Pagkatapos sudo aming organic kang Kabalikat CBCom si 43009 at saka si 43018 si Sir Bong. Nakadaralagan po naman kasarabay siyempre yung sarupang pag-iribat dyan sa mga pag-iribat pa ng member kang BFP sa Kabalikat CBCom. Nagrarabas sinda duman. Tapos ito si Kapitan Kaibanan niya sa Kabalikat man ito. Si Kapitan Dani, 43039. So, salamatan po sa tadaiman na nadiskwidong at sinday na po nagdakula pa. Salamatan naman sa Coast Guard Bicol sa antimano pong pagdalagan. At pati may mga haling DNR to assess mga tugang kan sitwasyon kung mag-iguning oil spill. So, thanks God mga tugang taday.
kundi may nasulo, as in may naluga na nalugadan. Kaya dinalagan po yan sa BHRMC. Tangani po BRHMC para mabulong mga tugang. So sa ganyan, under investigation pa yan. Sayang nga lang data po na kaistorya ang Fire Marshal kang Santo Domingo BFP si Ma'am Madonna pagkatapos yung pong fire investigator o arson investigator dyan po sa inda pong opisina. Yeah. So anyway, siguro i-follow up na lang po sa mga masunod po mga oras pa. Iyan po na mga pangyayari po dyan. Alright? O bueno, mga tugang, ingat-ingat po tabi sa sulo. Di ba? Yan mga sabi baga kang mga amigo ta sa BFP na ang sulo, mga tugang, ang pag-ingat sa sulo, bako sa na during March na nag-celebrate kita kan sa tuya mga tugang na fire prevention man, kundi minuto suro segundo maging parte kang buhay tanaya na mag-ingat kita sa kalayo. Tayo ang bigsasabi na ang kalayo, mga tugang, tumpos siyang gabos na ingwahan mo, buong kansultiro ka pa, sagod na nakaagum ka na. Di ba? Maray pa ngaya bagyo, may iwalat sa imo mas kita kup kang kaldiro. Pero ngaya pag nasuluang ka, gabos ngayon tumpos. Di ba? O, kaya yan ang pinag-iingatan, tabi. Pigo para pasabot, pigo para maabisuhan kita na mag-iingat. Avoid yan po ng mga octopus connections. Kung madagdag ning appliances, magkonsulta sa electrician. Tangani pong masiguro na sa indong mga connection, applicable pa para dyan sa ibabugtak mong appliances na baka salit na wire. Makalayo yan. Di ba? Baad kung bako man akma ang sa imong circuit breaker o fuse, masabog yan. Kaya, yan po ang mga tuga, ang mga abiso kan sa tuya po ng mga tauhan kan Bureau of Fire Protection. Kaya duman po sa mga kababayan, ingat-ingat po kita. O, yan nga ni, barko na sulo. Di ba? O, di matitengga yan na largada dyan kan mga operasyon kan Sorcom. Pero yun doon, sabi ni Kapitan, posible nga yang ipaguyod na lang yan. Ay sindarahon sa sa pinakaharani na irahayan ng barko. O di ba kasi sa tabako, garo igwa, yung mayon ducks, di ba? Sana mabuhay yan, magkiguning kadakol ng irahayan din ng barko. Ang aram ta sa Cebu, ang kadakol kayan. Sindakula na irahayan ng barko. Anyway, duman sa mga kabarangay ta, ingat-ingat sana, permitabi. Alright, bad news sa mga motorista. Ang yari, pinarolback iduang beses. So, primero, darodakula. So, ikaduang rollback sa dit. O yung binaw, babawi na mga tugang sa maabot na Martes. Iguaning ning oil price increase. More or less, piso, mga tugang sa diesel. As per, previous mga tulong trading, ngunyan pang apat na aldaw. So maraman ta kung pira talaga magiging fix kaya na aumento, mga to nga sa maabot na Lunes na udto na araw ganing oras. So as of now, ang sabi kang Department of Energy, pinaglalaong na magitaas nin sagkod piso, more or less piso, mga tugang ang presyo kang diesel. Ang gasolina, sa lapi, pagkatapos ang kerosene, mga tugang, madudugangan ng piso kada litro sa maabot pong Martes. So, basta ang final announcement po kayan, kan sa inda po na mga pag itaas, kang presyo, sa maabot po mga tugang na Lunes. Sa maabot na Lunes. Anong pizza ba sa Lunes? Pizza 14. Ayan, na-implementa ninda pizza 15 sa aldaw ning sweldo. Matibay man sila magchimpo ba pa John? Matibay magchimpo. Yan pong mga kababayan niya to na pakunyan, magpauminto ng presyo ng produktong petrolyo. Alright, duman po sa mga kabarangay ta,
mga tugang, ingat po tabi. Ha? As in, planuhon ang mga lakaw, nangaling kung saan kita makatipid, duman kita. Di ba? Duman kita. Kung saan kita makatipid, duman po kita, mga tugang, tangani pong maging ariglado ang sa tuya pong pagbuhay-buhay man. Alright? Sa mga kababayan po niya to, mga tugang, padagos ini na pag-antabay ta, kan mga pangyayari sa tuya pong palibot, most especially, ini po na mga nangyayari, mga tugang sa satuya pong mga gobernantes. Ha? Alright. Diyan po sa Banuangkan, Santo Domingo, may mga pagbabago na mga nangyayari. Most especially ang branding, mga tugang kan Santo Domingo, na gigibuo ng ang bagong Santo Domingo. Di ba? Gero may ilalansar na ano yan, bagong branding ang Santo Domingo, mga tugang. Gero may executive order ng pinaluwas si Mayor Nomar Bong Banda para po dyan. Iyan man ang sabi para magpadagos ang commitment ninda na magkaigwaning maray na serbisyo, mga tugang dyan po sa Banuangkan, Santo Domingo. Ayan po tabi, mga kababayan taan sa tuyang mga dagdag na information po sa inyo. Nasirip ko lang, ito po na mga abiso para po duman sa mga kababayan niya to. Anyway, yan po padagos na mga ispersos kan sa tuyang mga lokal na gobyerno. So ibang mga opisyalis pala nagkakaigwaning ning seminar duman o pag-training duman po sa Manila. Kasama yata si Governor Rosal, no? Since mga bago and mga luma na mga nakabaralik giraray na mga pigpa-training pa lang kang yan kan DILG. Kaya nga ni ito ang pigpahayag, mga tugang kang yan kan sa tuya po na mga kang namamayo kang DILG na ngaya sa mga ilidong opisyal luhay-luhay sa nangaya sa saindong mga yan pinagpo-post sa mga Facebook na social media. Anyway, ang pinakamagayon, ang magayon kasi ngunyan, mga tugang ta, igwa po nin kunyan, igwa nin bigapod niya tong transparency at sinaraman tulos kang publiko kung anong nangyayari na, di ba? Alright. So, duman po sa mga kabarangay, padagos po ang inisyatibong pinagigibo kang Land Transportation Office, tangani na sumanga day panin plate number 2017 pababa, yung backlog baga na nagagamit pa ng temporary plate number o may available na po tabing mga plate number, magdiriyang ka mo sa indong mga mga district office kang district office kang LTO sa pinakarani sa Indo para makakalamar po ng plaka darahon so ORCR tapos siyempre ID. Kung halimbawa, day ka makadiyan, magibo ka ng mapasugo ka, dapat may authorization. Yung ID mo, so ID niya, daragaw sa ORCR mang giraray. Di ba? And after that, pag nakuha mo na, ipa-upload dyan po sa district office. Pero kung dyan na sa district office talagang kakuha, hindi pwedeng diretso ng uploading ka yan. So mga nagkurua sa mall caravan, o yan po tabi, ipa-upload na po yan. Kung nakapa-upload na, complete number, nganing magamit na. Kinabit ko na ngani, makasawa nitong paggamit kan sudakulo na numero. Ano nga yan? Cellphone number. Nasa imong plate number. Ano yung cellphone number? Di pa silo nga ito umon. At least kung yan, igwa ng plate number, mga tugang natunay. Na may QR code na, mga tugang lang transportation. Salamaton. Diyan po sa LTO, sa Maricas na pag-upload
Day nakita na haloy na magparapila diyan po sa lugar. Yeah. Okay, pagkatapos, duman sa mga kababayan na ma-renew kan lisensya, you can try, po na eGov PH app na online na kamong mag-renew kan sa indong lisensya. Di ba? Pwede na. I-download lang nindo yung pong eGov PH app sa Play Store o sa Google Play, no? Tapos duman na kamo makipag-interact, di ba? Tangani na pwedeng mag-generate, so ining yan. So diyan sa cellphone nindo, ma-generate po yan ning digital, and pwedeng mag-decide ka kung gusto mo na ipa-deliver anong courier ang madara, or pick upon mo diyan sa indang mga district office kang LTO. Iba? Okay, paano? Mga tugang, iskeda na po si Papa Marunyan po na pagka-Biyernes na ni. Saga po abangan ang programa ni Father Momoy between 9:30 to 11 o'clock in the morning. Boses kang kapalibutan. Ito karon ta po ang renewable energy. Particularly ang mga developments po digdi po sa Albay. Saga po yan, tabi. Kaya ito ka boss, sa pangarap po ang bilog na trompa, kasumago si Ronald Baldo na kaibanan sa lado technical. Ngunyan, sino nang kasabay Jerome? Si Jerome yan po sa DCGB Social Media Department. Sa pangarap po ang bilog na tropa, si Kuya Jun Apulis na pala ang kasabay ang pogi ng Poland. Sendo ka boss, thank you and God bless the Philippines. Nabaga na po ang masunod. Baret alas 12, Sir Bert Nunez. At saka si Ma'am Gina Ritterly. Nandiyan naman si Ma'am Gina. Pag wala mo si Ma'am Gina, si anong papalit? Si Sexing Jasmine May Baluloy. Sendo ka boss, thank you, bye-bye. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang